สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yuˬ ve laˇ leh a, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ ve laˇ leh a, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh a, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ pehˬ piˇ tuˬ ve kaꞈ taˇ leuˇ mehˍ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share shehˆ share le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ hkui lawˇ daꞈ shaˍ mehˍ le. Teˇ hkui lawˇ daꞈ shaˍ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ geh awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ ve laˇ leh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ shaˍ le a lo, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ maˇ heˆ mehˍ le, ceˇ heh awˬ teˇ aˉ leh ceˇ maˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve. K'ai puiˉ jaˇ, chi beuꞈ k'o, k'ai puiˉ jaˇ mehˍ hk'aˬ hk'aˬ g'a gaˇ-oˬ teˇ nyi teˇ kaꞈ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ shaˍ mehˍ le, teˇ hkui lawˇ daꞈ shaˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ loꞈ la gaˬ peuˬ ve law k'o, gaˬ laˇ-oˬ mehˍ le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tcuhˉ kaˇ laˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ meh teˇ g'aˇ kaꞈ a taˆ la mawˬ maˇ yaꞈ puiˉ mehˍ. Comment kaꞈ a mawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'e te leh, maˇ le chaw maˇ tawˆ la laˇ ve le naˍ comment le. YouTube paˇ awˬ ve kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ kaˇ daꞈ leh a, nyi โทรศัพท์ kaꞈ viˆ viˆ hpehꞈ-oˬ mehˍ le. โทรศัพท์ kaꞈ viˆ viˆ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ awˬ hkawˇ shaˉ maˇ kaˇ leh โทรศัพท์ kaꞈ viˆ viˆ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ laˇ-oˬ e, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ hpaˍ loꞈ la leh awˬ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. Oˇ, 200 g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ ve law vaˬ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ teˇ peu-eˬ chehˇ tawˆ a laˇ shaˍ mehˍ le. YouTube paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai tuˬ awˬ pon, nawˬ hui kaꞈ awˬ chawˇ paˆ g'a ga pehˬ piˇ laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyi chehˇ naˉ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ leh a laiˉ g'aˇ k'o, ponˬ laˇ ve teˇ suhˉ htaˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le, iˉ kaˆ htoꞈ ve a kawˆ ve naˉ. Kawˆ ve kaꞈ maˇ peuˬ heˍ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ deˬ k'awꞈ loꞈ la k'oˆ ve ceˇ mehˍ. Le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ deˬ k'awꞈ loꞈ la k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ deˬ gaˬ la k'o le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Le yaꞈ nyi awˬ 29 nyi 30 nyi le yaꞈ nyi shawˉ pawˍ k'oˆ ve law. Yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ jaˇ mawˬ le. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ jaˇ mawˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ jaˇ mawˬ le yaꞈ nyi le. laiˉ hpawˇ laˬ jaˇ le naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceˇ maiˍ viˇ maˇ k'o ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ jaˇ mawˬ le yaꞈ nyi. Chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Facebook pawˆ hk'aˬ nyi g'a gaˬ la le naˍ. Teˇ peuˬ chaꞈ nyi a nyi shaˍ le. Teˇ peuˬ chaꞈ nyi a nyi shaˍ mehˍ. A lo, mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o maˇ laˬ mawˬ heꞈ k'oˆ ma, ceˇ maiˍ viˇ hk'aw le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ suhˍ laˬ mawˬ le maˇ awˬ maˇ jaˇ, teˇ hkui hkui laˬ leh k'awꞈ peu-e mawˬ. Hk'aˬ hk'e le, Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e le. Awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Teˇ peuˬ sheˍ mehˍ le. Haiˉ Laˇ hu yaˇ ve aˉ mawˬ heꞈ k'oˆ ma laiˉ soꞈ te tawˆ a ve mehˍ hk'aˬ paˆ awˬ leh. Facebook paˆ tawˆ a mawˬ leh a, Facebook paˆ e. Caˬ maˇ mawˬ heꞈ mehˍ, Facebook paˆ tawˆ a mawˬ leh a, Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, hpu a nyi shaˍ. OK, mawˬ le mawˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ Facebook paˆ awˬ kaꞈ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Mawˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ chaw pawˆ pawˆ kaꞈ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le hk'aˬ nyi g'a gaˬ la oˬ ve le naˍ. Facebook paˆ ve kaꞈ. Oˇ, hkawꞈ ha hkawꞈ chi shehˆ g'aˇ taˆ la oˬ ve law vaˬ. Facebook paˆ kaꞈ htuˉ k'o mvuhˇ kaꞈ pfuhˍ geu te law maˇ keh-oˬ. Chi ha awˬ gaˉ leh k'awꞈ la oˬ ve leh, yaꞈ shaˉ taˆ e ve yaꞈ puiˉ k'awꞈ la ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law mehˍ le, ngaˬ hui ceˇ maiˍ viˉ tuˉ k'o maˇ laˬ mawˬ heꞈ le. Sa taˇ maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ le awˬ lawn kaˇ laˇ tuˬ ve teˇ nyi law cawˬ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le kuˇ suˉ iˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui jeˬ daꞈ le awˬ, 25 nyi teˇ chi a pa htaˇ law k'o, caˬ suhˉ ca bon chiˇ mvuh pawehˇ htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 25 nyi teˇ chi ha pa le, 25 nyi teˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ awˬ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Kuˇ suˉ iˉ nawˬ mehˍ suˉ iˉ hpawˇ gu laˇ paˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o, laˬ k'oˆ piˇ-oˬ ve yoˬ le. Kuˇ suˉ iˉ hk'aˆ awˬ 25 nyi teˇ chi ha pa caˬ suhˉ ca bon chiˇ mvuh pawehˇ htaꞈ a lo k'awꞈ htoˆ mehˍ le, a ma naꞈ k'aˉ laˇ ve. 25 nyi teˇ chi ha pa htaˇ le kuˇ suˉ iˉ hk'aˆ nawˬ mehˍ suˉ awˬ le va ve hpawˇ caˬ suhˉ ca bon chiˇ mvuh pawehˇ htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo hk'aˆ huˉ lawˬ huˉ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ leh awˬ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve le. Hk'e k'o, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. 25 nyi teˇ chi ha pa htaˇ law k'o le, hk'e k'o, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ bon hkawˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Nawˬ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le chaw pawˆ pawˆ ve kaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve. Oˇ hk'e le hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ, a ciˉ k'awꞈ kaˇ laˇ gaˇ ve le awˬ lawn k'o, yaˇ gaˬ la paˇ neˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le ve Laˇ hu yaˇ pawehˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Nawˬ ve ngaˬ ve pawehˇ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh awˬ ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ shaˉ k'ai mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga la tuˬ awˬ pon yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ te kaꞈ cawˬ heˆ mehˍ le, maˇ peuˬ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ teh a ve le shu chaw ceuˬ htaꞈ maˇ piˇ heˆ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ leh maˇ cawˬ htaˇ e leh, a yehˇ shu chaw ceuˬ htaꞈ piˇ a le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ yehˬ miˉ hpaw laˇ heꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti a tcuhˉ cawˬ heꞈ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve 17 taˍ leh 19 nyi, 1 ha pa January ha pa neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ le 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui leh awˬ le miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ hawˇ la gaˇ ve law k'o le, chi teˇ hkui awˬ ti leuˉ a heꞈ mehˍ le. Hk'e k'o hawˇ la hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ti hpfuhˇ law k'o teˇ lawˆ ve aꞈ 3000 baꞈ le. Hk'e k'o k'ehˬ ve hpawˇ 5 meˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ hkui awˬ ti leuˉ a heꞈ tehꞈ k'oˆ leh le teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˍ leuˇ maˇ jaˇ oˬ mehˍ le. 150 lawˆ hk'e g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ k'oˆ naˉ le mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ caˇ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui QR code teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ ve yoˬ le. Nawˬ hui สแกน leh loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ aˉ law k'o kaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh bon pawehˇ lonˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ k'ai tuˬ yoˬ. 22 nyi taˍ leh 25 nyi le 1 ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo caˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ ca guiˇ la, maˇ heˆ kaꞈ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ awˬ meh keu laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ taˍ k'ai yoˬ mehˍ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh, g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ, shaˍ tiꞈ taˍ leh awˬ liˇ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o, liˇ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve teˇ hk'a cehˬ tiˉ cawˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha gaˇ ve law k'o, liˇ a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 9 ha pa, September ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 29 nyi, yaꞈ nyi lehˬ nyuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh le 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ aw le teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ aw mehˍ. Leh le chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ aw. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Le chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ te law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi 29 nyi taˍ leh ha pa suhˉ 5 nyi 10 ha pa hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ cawˬ ve le. Hk'e te leh gu hehˉ leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ le awˬ lawn k'o, 29 nyi law k'o yaꞈ nyi taˍ leh suhˉ pawˍ 30 nyi le ha pa peuˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw awˬ na hpawˇ, ภาคอีสาน hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ laˬ hk'e 2 meˆ 3 meˆ hk'e iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hehˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ lehˬ le พายุโซนร้อน le, พายุโซนร้อนบัวลอย k'oˆ ve teˇ diˬ kaꞈ nuˉ awˬ laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te tsuhˇ veu laˇ leh le awˬ g'aˇ k'awꞈ yawˇ k'ai ve ceˇ. Le hk'e te leh, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ le awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ loꞈ e ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ htiˇ ehˍ maˇ heuˆ la k'oˆ kaꞈ mehˍ tuˬ jawꞈ heuˆ la taˍ ve ceˇ. Le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุโซนร้อนบัวลอย k'oˆ ve chi kaꞈ hk'e k'o a tcuhˉ heuˆ jaˇ ve lehˬ le, laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh le maˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ heuˆ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ 29 nyi taˍ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo gu hehˇ leh faˍ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ le 70% taˍ leh 80% hk'a gaˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, 70% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e cawˬ maˇ law le suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ ha ve a 70% ceˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ te lehˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ ha ve a 70% hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh kaꞈ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ le teˇ ha ve a 80% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60% mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 70% taˍ leh 80% leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 70% ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ha pa, yaꞈ nyi le ha pa peuˬ la hpawˇ naˉ 29 nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ 70% taˍ leh 80% hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Le awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh le laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ ve le miˬ paˆ g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. Le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, iˉ kaˆ g'a laˬ laˇ k'o jaˇ jaˇ le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo a laˬ hk'e kaꞈ le เชียงใหม่ venˇ naˍ piˇ g'uiˬ kaꞈ iˉ kaˆ biˇ siˆ biˇ siˆ a te awˬ ve mehˍ le. Nehˬ kuiˬ awˬ ti law k'o kaꞈ iˉ kaˆ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ tawˆ la awˬ ve le naˍ piˇ g'uiˬ a laˬ hk'e kaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ le, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ biˇ siˆ tawˆ la naˉ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ bon daꞈ le. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ jehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ htoꞈ ve teˇ hk'e aꞈ maˇ gaˇ mehˍ le a laˬ hk'e awˇ mehˆ gaˇ yoˬ te a ve le. เชียงใหม่ naˍ piˇ g'uiˬ kaꞈ le awˬ bon daꞈ heˆ le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ htoꞈ heˆ mehˍ le hk'e k'o, gu hehˇ leh faˍ k'oˆ ve naˉ le mvuhˇ yeˬ maˇ peuˬ heˆ ve htaꞈ pa taw chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ pui lonˉ k'awꞈ huiˍ la k'oˆ ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh gu hehˇ gu faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุบัวลอย chi kaꞈ ga laˇ oˬ le ga laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ laiˉ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ, laˬ maˇ jaˇ k'ai peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ gu hehˇ leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Le tcuh yehˇ luˉ a naˍ k'oˆ ve le, teˇ pawˆ lehˬ awˬ caˇ awˬ yaˇ peꞈ paˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ gu heh leh faꞈ ceˇ mehˍ le. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ chi kaꞈ shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ pehˉ daꞈ la ve a naˍ naˍ beuˬ teˇ a naˍ yoˬ le. Pehˉ daꞈ kaꞈ nga e jaˇ le. Hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaˆ naˬ cheˆ naˬ haw naˬ tsuhˆ naˬ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ สิบ บาททอง le สปสช. hpawˇ awˬ lawn k'o kaꞈ naˉ, a naˍ cawˬ ve chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 65 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve le คนพิการ teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to ga maˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui สิบ บาททอง yehˇ kuiˬ awˬ ti a cuˇ yaꞈ ve le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ kaꞈ hpehꞈ leh kaꞈ maˇ g'a naˬ jaˇ tuˬ awˬ pon naˉ le naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ hpaˍ juˆ faˍ laꞈ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le อบจ. จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ htaꞈ le juˆ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ si hk'a peu-eˬ 10,000 โดส le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ juˆ faˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'uꞈ juˆ ve awˬ hk'aw lo tcuh yehˇ lonˉ a naˍ awˬ hpfuhˇ ma awˇ ceuˬ faˍ g'a ve ceˇ, awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'awˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o juˆ kuiˬ awˬ ti lehˬ le หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ceˇ. Juˆ laˇ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ le ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh k'awˇ nyi 10 ha pa 2568 hk'awꞈ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 750 g'aˇ juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o juˆ laˇ k'ai tuˬ ve chi lehˬ le awˬ hpfuhˇ maˇ g'awˆ ve naˉ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ laˇ, a hk'e le juˆ laˇ k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve 4 ha pa awˬ hk'oˆ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ 6 ha pa taˍ leh 2 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ leh awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ taˍ ve suhˍ moˍ le awˬ tsuhˇ hpoˆ a naˍ, shaˉ tsuhˇ ve nyi ma suhˍ a naˍ, awˬ suhˍ caˆ hpawˇ awˬ laˇ suhˍ maˇ le a naˍ le ba vaˇ a naˍ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ ca juˆ faˍ laꞈ ceˇ, awˬ hpfuhˇ maˇ g'awˆ ceˇ. Peuˬ aˉ leh chaw mawˇ a shaꞈ 65 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve leh le uˉ nawꞈ nehˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ hpehꞈ leh a shu yawˇ awˬ to ga maˇ g'a HIV a naˍ awˬ to chu jaˇ ve 100 กิโล awˬ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi awˬ le yawˇ hui juˆ laˇ k'ai tuˬ ve chaw caˇ laˇ awˬ meh naˉ le yawˇ hui juˆ laˇ k'ai tuˬ ve chaw awˬ moˍ teˇ hpaˍ le awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ ve naˉ. Hk'e k'o nehˉ hui hk'e ve teˇ moˍ law k'o le maˇ k'oˆ a law mehˍ le. Ngaˬ k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le a kaꞈ juˆ faˍ laˇ ve leh dawˇ a ve le dawˇ a ve leh awˬ hpehꞈ ve awˬ maˇ shu daꞈ law le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Chi ve law k'o สิบ บาททอง awˬ hk'aw lo kaꞈ piˇ laˇ chehˇ awˬ ve naˉ le yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve yaˇ ehˉ 6 ha pa taˍ leh 2 hk'awꞈ le a naˍ cawˬ ve chaw mawˇ le a shu yawˇ awˬ to ga maˇ g'a ve teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o awˬ pa caw ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh k'awˇ nyi 10 ha pa chi awˬ hk'aw lo cawˇ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo juˆ faˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chaw yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ g'aw k'ai peuˬ taˍ ve ngaˇ hkawꞈ moˍ suhˍ moˍ chi awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ ca juˆ e hpehꞈ ve yoˬ. Le awˬ hpfuhˇ baꞈ maˇ peuˬ naˉ le a hk'e le piˇ laˇ ve ceˇ. Le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ le faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ si awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh โครงการคนละครึ่ง le chi hk'e shaˍ mehˍ. Le awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ law na chehˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ kaꞈ yawˇ hui kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ นโยบาย teˇ hpaˍ le รัฐสภา awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ แถลง chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui kaꞈ ca mui na e hpehꞈ aw le ไลฟ์สด kaꞈ hk'a dehꞈ te tawˆ a mawˬ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ hpawnˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Le kanˉ hk'a hto chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o le โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ le taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le 10 ha pa awˬ hk'aw lo taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o yehˇ ve awˬ yanˇ law k'o 11 ha pa te leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo g'a yehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi 10 ha pa awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le chi teˇ pawˆ ve โครงการคนละครึ่ง chi lehˬ โครงการ awˬ suhˉ leh k'oˆ k'o maˇ heˆ. Le peuˬ laˇ htaˇ นายกลุงตู่ te yaˇ ve โครงการ le yawˇ k'awꞈ gu te leh le g'aˇ i ve hpawˇ k'o g'aˇ uiˍ tuˬ awˬ pon le k'awꞈ gu htehꞈ leh caˉ te k'ai ve ceˇ. Le hk'e k'o รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ kanˉ te k'ai ve awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'awꞈ la leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ lehˬ le peuˬ laˇ htaˇ นายกลุงตู่ te htaˇ law k'o yaˇ nehˬ a shaꞈ teˇ chi hk'awꞈ hk'oˆ ve maˇ heˆ k'o maˇ g'a le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ, yaˇ nehˬ kaꞈ le a shaꞈ teˇ chi hk'awꞈ hk'awꞈ hk'oˆ ve law k'o, piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. โครงการคนละครึ่ง chi le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui ภาษีระบบ awˬ hk'aw chehˇ a ve maˇ heˆ kaꞈ ภาษีระบบ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve le, g'a k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ law le. Hk'e k'o awˬ hk'aˇ lonˉ sehˆ hk'aˇ pehˬ taˍ ve ceˇ le. Chi ve a ciˉ htoꞈ maˍ laˇ haˍ le โครงการคนละครึ่ง chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ sehˆ hk'aˇ pehˬ a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ lawn teˇ hk'aˇ law k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. Chi ve law k'o บัตรคนจน awˬ hk'aw lo teˇ moˍ law k'o lehˬ le, teˇ g'aˇ ve a 1700 baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ ha pa le le nawˬ hui mawˇ g'a pa caˇ chehˇ ve kaꞈ 300 ve naˉ le. Hk'e k'o pawˆ a k'o nawˬ hui kaꞈ 2000 baꞈ g'a ve ceˇ le. Chi teˇ pawˆ tiˉ keu laˇ ve ceˇ mehˍ. 1700 baꞈ ve le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve a 1700 baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o yehˇ ve law k'o teˇ nyi ve a 200 baꞈ ceˇ mehˍ le. Teˇ nyi ve a 200 baꞈ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ g'aˇ ve a teˇ pawˆ ceh tiˉ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ 2000 baꞈ g'a ve le. Teˇ ha pa le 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 บัตรคนจน awˬ hk'aw lo mawˇ pa caˇ ve 300 baꞈ g'a chehˇ a ve hk'e k'o 1700 k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o 2000 baꞈ k'ai ve naˉ, chi le 1700 ve chi teˇ g'aˇ ve a teˇ pawˆ ceh tiˉ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi le บัตรคนจน teˇ moˍ naˉ le. K'awꞈ peuˬ a leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o le ระบบภาษี awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve teˇ moˍ บัตรคนจน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, 50 50 ve teˇ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve a 2000 baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yehˇ ve law k'o teˇ nyi ve a 200 baꞈ ceˇ. Hk'e k'o 11 ha pa taˍ leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo yehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi le บัตรคนจน maˇ cawˬ ve teˇ moˍ leh awˬ ภาษีระบบ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve law k'o 50 50 teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ naˉ le. Chi ve law k'o teˇ g'aˇ ve a 2000 baꞈ ceˇ mehˍ. Peuˬ a leh sehˆ moˍ teˇ moˍ le kanˉ te caˇ chehˇ ve ha pa hpfuhˇ zehˬ g'a ve teˇ moˍ law k'o, ระบบภาษี awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le ภาษี maˇ g'a keu kaꞈ, neˇ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le ภาษี awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ moˍ law k'o 60 40 ve awˬ hk'aw lo piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve le ระบบภาษี awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve a 2400 baꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ le. โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo hk'e k'o yehˇ ve law k'o teˇ nyi ve a 200 baꞈ naˉ le. Hk'e k'o 11 ha pa te leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo yehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le โครงการคนละครึ่ง kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ law mehˍ. Sehˆ moˍ pehˬ a ve law le sehˆ moˍ hk'e pehˬ a ve ceˇ. Awˬ lawn teˇ moˍ law k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le chi teˇ moˍ law k'o teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ, ลงทะเบียน tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. A ma te le k'o k'o chi teˇ moˍ law k'o yawˇ hui ระบบ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw le กระทรวงการคลัง hpawˇ naˉ teˇ g'aˇ ve a 1700 baꞈ le keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ piˍ kaꞈ 300 g'a k'o 2000 baꞈ ve awˬ hk'aw lo yoˬ naˉ le. Chi teˇ moˍ law k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve 13 laˬ g'aˇ cawˬ ve ceˇ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง le teˇ g'aˇ ve a 1700 baꞈ le 300 baꞈ k'awꞈ htehꞈ k'o 2000 baꞈ ve chi awˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ ve 13 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le hk'e te leh awˬ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o 20 laˬ g'aˇ ceˇ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve awˬ moˍ naˉ le 20 laˬ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o chi โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ เฟส awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ 33 laˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi ve awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ ceˇ mehˍ le. Awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ chi naˉ le 11 ha pa te leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ kaꞈ k'awꞈ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ law k'o le 12 ha pa taˍ leh 1 ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo ve ceˇ. Nyiˇ pfuhˆ te pehˬ laˇ tuˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve a naˉ le บัตรคนจน teˇ moˍ law k'o 1700 baꞈ keu laˇ ceˇ. Hk'e k'o awˬ piˍ 300 k'o 2000 baꞈ le. Hk'e k'o บัตรคนจน awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve ระบบภาษี awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ a ve teˇ moˍ teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ le. Hk'e k'o ระบบภาษี awˬ hk'aw lo zehˬ chehˇ a ve law k'o 2400 baꞈ Le hk'e k'o chaw teˇ nyi ve 200 hpfuhˇ ceh tiˉ pa caˇ g'a ve ceˇ. Neˉ hui kaꞈ 200 g'a tawˆ ve naˉ. Le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo 200 keu laˇ k'o neˉ hui kaꞈ 200 g'a tawˆ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ k'oˆ a ve naˉ. Hk'e k'o chi lehˬ g'a caˇ g'a dawˬ ve teꞈ la nawˇ la g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law taˍ ve ceˇ. Le hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ teꞈ la nawˇ la g'a ve โครงการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le chi htaꞈ pa taw chi ve kaꞈ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ gaˬ la tuˬ ve 10 ha pa htaˇ le gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ ha pa k'oˆ lo naˉ, le ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve teˇ moˍ law k'o le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le โครงการคนละครึ่ง le yaꞈ hk'aˇ บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ law k'o ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ le 13 laˬ g'aˇ chi awˬ yawˇ ระบบ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ cawˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui บัตรคนจน maˇ chehˇ a ve teˇ moˍ law k'o แอปเป๋าตัง le peuˬ laˇ htaˇ นายกลุงตู่ te tawˆ aˉ ve โครงการคนละครึ่ง le แอปเป๋าตัง chi ve awˬ hk'aw lo caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ hpu shi ca haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ teꞈ la nawˇ la g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง chi teˇ maˬ htaꞈ le awˉ lawˉ haꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le sa taˇ laiˉ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ. Le maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ naˉ le. Hk'e k'o รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี awˬ hk'aw lo ve นายภราดร le ปริศนา นันทกุล yawˇ k'oˆ ve naˉ, chi teˇ hkui maˇ heˆ heˆ ve liꞈ sa taˇ le fake news k'oˆ ve naˉ teˇ hpaˍ hpehˇ tawˆ ve law ceˇ. Le hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o chaw mawˇ hpu yuˬ baˬ ceˇ k'oˆ ve le รัฐบาล chi teˇ chuˆ นายกอนุทิน awˬ hk'aw lo le yuˬ baˬ maˇ heˆ ceˇ, k'awꞈ htehꞈ piˇ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve ceˇ. Le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le chaw mawˇ hpu piˇ chehˇ ve chaw maˇ yuˬ baˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ piˇ g'aˇ maˇ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law ve ceˇ. Le chi teˇ hkui g'a chehˇ ve 600, 700, 800 te leh 1000 baꞈ ve chi htaꞈ le hk'aˬ hk'e te leh chi aꞈ kehˉ k'awꞈ piˇ g'a maˇ k'ai tuˬ ve dawˇ nyi ve ceˇ, maˇ yuˬ baˬ ceˇ mehˍ le. Chaw mawˇ hpu teˇ hpaˍ le nawˬ hui leh maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve law k'o, naˉ le ehˍ hk'ehˍ ve sa taˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le chi teˇ tcuhˉ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ leh awˬ mvuhˬ g'awˆ caˇ ve le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ mvuhˬ g'awˆ caˇ vaˇ tu awˉ ve sa teꞈ teˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ law k'o tcuhˉ caꞈ taˇ te toˇ mehˍ le. Heh puiˉ hk'awꞈ g'a loꞈ e k'o tawˆ la kuiˬ ca maˇ g'a la ve le, k'awꞈ la kuiˬ ca maˇ g'a la ve mehˍ. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ ceˇ จังหวัดอุทัยธานี hpawˇ ceˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ mvuhˬ g'awˆ caˇ e leh sehˆ nyi sehˆ haˉ le heh puiˉ hk'awꞈ mehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ mawˬ htaˇ chaw le saˉ leh awˬ lawn ceˇ mehˍ, suhˍ awˬ lawn ceˇ le yaˇ miˇ ma ceˇ mehˍ le heh puiˉ hk'awꞈ mvuhˬ g'awˆ caˇ e leh k'awꞈ la kuiˬ ca maˇ g'a ve le. Hk'e k'o heh puiˉ hk'awꞈ chaw teˇ g'aˇ teˇ law k'o awˬ chawˇ maˇ cawˬ law k'o maˇ te toˇ cawˇ mehˍ le awˬ lawn k'o yaꞈ k'aw k'awꞈ la kuiˬ maˇ ca g'a laˇ k'o le neˇ hui awˬ to a shaꞈ kaꞈ g'a sho la mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ heh puiˉ heh hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ e chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ law k'o taˇ te toˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ htaˇ kaꞈ Kaˍbuˍchaˍ chaw chi le taˇ bawˆ taˇ bawˆ k'oˆ kaꞈ k'awꞈ bawˆ keu laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le luˬ ve siˆ ve chaw suh chaw naˬ ve mvuhˇmiˬ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ ve law k'o naꞈ uˉ te daꞈ leh jeˬ daꞈ hawˬ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve lehˬ le Kaˍbuˍchaˍ chaw ka tiꞈ shaˉ caˆ maˇ yeˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ le naˆ bawˆ keu la ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ pa haˉ hpehꞈ la ve kaꞈ hk'a cawˇ e mawˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ mvuhˇmiˬ yaˇ laiˉ g'aˇ le meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve awˬ hk'aw lo Kaˍbuˍchaˍ chaw kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hk'awˇ loꞈ la leh kanˉ ga caˇ la ve ceˇ. Le teˇ pawˆ taˍ nyuꞈ k'awꞈ yuˬ g'a ve naˉ le, a loˬ, maˇ ga caˇ k'o e, chehˇ maˇ hpehꞈ leh loꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le. Laiˉ mvuhˇmiˬ law k'o kaꞈ le chi hk'e g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ lawn k'o kaꞈ kanˉ ce paˍ kaꞈ cawˬ maˇ le. Hk'e k'o, kanˉ g'a te a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kanˉ hk'a dehꞈ co caˇ leh te mehˍ le. Chi teˇ hkui hpu shi ca haꞈ jaˇ le, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ naˉ le, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ k'o chaw chehˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi 29 nyi le 9 ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le nyi ma suhˍ awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ, วันหัวใจโลก ceˇ mehˍ le. Nyi ma suhˍ lehˬ le ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve le awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma suhˍ leh teˇ teˇ kanˉ maˇ te laˇ k'o, neˇ hui awˬ to kaꞈ suhˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ma suhˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o le miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw yaˇ nyi ma suhˍ a naˍ hpehꞈ leh g'a suh ve 20 laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ve ceˇ. Suh yaˇ maˇ gaˬ kaꞈ g'a suh ve naˉ le, nyi ma suhˍ a naˍ hpehꞈ leh. Hk'e k'o ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le nyi ma suhˍ a naˍ hpehꞈ leh g'a naˬ chehˇ ve kaꞈ 260000 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ le nyi ma suhˍ a naˍ hpehꞈ ve chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma suhˍ lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve nyi ma suhˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Nyi ma kaꞈ hk'e taw taˇ naˬ tcuh le. Nyi ma suhˍ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ caˇ ve dawˬ ve le, dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ taˍ hk'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to g'a taˍ g'a ve yoˬ le. Nyi ma k'oˆ ve chaw shu neˇ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a le. Neˇ hui nyi ma neˇ hui g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o nyi ma suhˍ a naˍ chi kaꞈ laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la k'o le, maˇ awˬ ve shaˉ leh k'ai sheˍ ve suh ve mehˍ le. โรคหัวใจวาย k'oˆ ve le, laꞈ tcuh laꞈ haˉ nyi ma suhˍ kanˉ te chehˇ ve jehˇ a laˇ k'o le, kanˉ maˇ te a laˇ k'o laꞈ tcuh laꞈ haˉ kaꞈ paˍ suh la ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ law k'awꞈ na sheˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, tzuhˬ dawˬ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve law k'o lehˬ, teh taˍ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hehnˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o tzuhˬ dawˬ hkawˇ nawˇ k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ taˇ g'aꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh a ve hehnˇ jaˇ law mehˍ. Tzuhˬ dawˬ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ leh taˍ nuꞈ daꞈ teh leh, แอลกอฮอล์ meuˆ tcuh leh maˇ meuˆ ve law k'o hkawˇ hpiˆ lehˬ, htawnˍ hk'aw teˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ yuˬ haw leh meuˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ 10000 baꞈ taˍ leh 20000 baꞈ hk'a gaˬ meuˉ hpehꞈ ve ceˇ. Leh le taˍ nuꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ maˇ g'a g'aꞈ tuˬ le hkawꞈ ha pa ใบขับขี่ yeuˆ hpehꞈ ve ceˇ. Leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le nawˬ hui tzuhˬ dawˬ bvuhˇ a leh mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ leh shu aꞈ ca htiꞈ naˍ leh shu luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ ve law k'o, htawnˍ hk'aw teˇ hk'awꞈ taˍ leh ngaˇ hk'awꞈ yuˬ haw leh, meuˉ ve awˬ hpfuhˇ 20000 baꞈ taˍ leh 100000 baꞈ hk'a gaˬ meuˉ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh le, mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ tuˬ ve ใบขับขี่ teˇ hk'awꞈ yeuˆ hpehꞈ ve ceˇ le. Shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ, tzuhˬ dawˬ bvuhˇ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ leh shu aꞈ htiꞈ leh naˍ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ kaꞈ, luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ maˇ jaˇ ve le. Chi hk'e teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve law k'o, htawnˍ hk'aw le nyiˇ hk'awꞈ taˍ leh hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ yuˬ haw hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e te leh, meuˉ ve awˬ hpfuhˇ 40000 baꞈ taˍ leh 120000 hk'a gaˬ ceˇ. Leh le hkawˇ hpiˇ hehnˇ jaˇ ve tzuhˬ dawˬ bvuhˇ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ leh shu aꞈ htiꞈ pehˍ ve law k'o, htawnˍ hk'aw shehˆ hk'awꞈ taˍ leh 10 hk'awꞈ yuˬ haw leh, meuˉ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ 60000 taˍ leh 200000 baꞈ hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e te leh ใบขับขี่ hk'a peu-eˬ le, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ yuˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Le tzuhˬ dawˬ bvuhˇ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve law k'o naˉ le, hkawˇ hpiˇ heh a law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, tzuhˬ dawˬ bvuhˇ leh yaꞈ k'aw juˇ tuˇ tuˉ k'o shu maˇ meuˉ le, maˇ meuˉ mehˍ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˇ leh yaꞈ k'aw juˇ tuˉ k'o hkawˇ hpiˇ hk'aˬ ma le ceˇ. Oˇ ve awˬ hkawˇ hpiˇ maˇ tehˬ naˉ le, g'uiˬ yawˬ tuˬ k'oˆ ve heˉ le. Hk'e k'o, tzuhˬ dawˬ bvuhˇ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve chi hkawˇ hpiˇ tehˬ ve hehnˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh naˉ le, hkawˇ hpiˇ tehˬ ve hehnˇ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ ve laˇ leh shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le tzuhˬ biˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ a shaꞈ yaˇ nehˬ le a shaꞈ 20 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ haw piˇ ve law k'o kaꞈ hkawˇ hpiˇ teh taˍ ve le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh htawnˍ hk'aw lo kaꞈ teˇ hk'awꞈ yuˬ haw leh meuˉ ve kaꞈ teˇ sehˉ baꞈ hk'a gaˬ meuˉ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย chi teˇ maˬ lehˬ, ha pa suhˉ hiˉ nyi 11 pa chi hk'awꞈ paˇ awˬ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, tzuhˬ hawˉ kuiˬ sai, biˇ hawˉ kuiˬ sai, ร้านอาหาร teˇ hpaˍ, guˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 20 hk'awꞈ hawˉ ve teˇ moˍ a le, tzuhˬ maˇ k'oˆ biˇ teˇ hpaˍ hawˉ piˇ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Htawnˍ hk'aw kaꞈ teˇ hk'awꞈ yuˬ haw leh meuˉ ve kaꞈ teˇ sehˉ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Tehꞈ a ve hkawˇ hpiˆ hehˇ jaˇ law mehˍ le. Chaw chi hk'awꞈ paˇ awˬ ha pa suhˉ hiˉ nyi 11 pa htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ le. Tzuhˬ maˇ k'oˆ biˇ maˇ k'oˆ le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 18 hk'awꞈ hawˉ ve teˇ moˍ a naˉ le maˇ g'a hawˉ piˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh, ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaˇ nehˬ ceˇ k'oˆ ma ngaˇ g'aˇ ceˇ le, poˬ htoˇ mawˬ htawꞈ kaˇ hk'aw lo aˉ htiꞈ aˉ htaw teˇ hpaˍ pfuhˇ tuˬ a law ceˇ, naˆ kaꞈ teˇ hk'awˇ ceˇ mehˍ yuˬ g'a ve. Yaˇ nehˬ teˇ moˍ le ngaˇ g'aˇ ceˇ, taˍ nyuꞈ le สภ.ภูพิงค์ราชนิเวศน์ ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo yuˬ g'a ve ceˇ. Yaˇ nehˬ chi teˇ moˍ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ k'o shuꞈ shaꞈ toˇ ve ceˇ k'oˆ ma shu aꞈ ca yaꞈ toˇ ve naˉ le. Hk'e te leh, taˍ nyuꞈ yuˬ g'a ve ceˇ, aˉ htiꞈ aˉ htaw kaꞈ naˆ kaꞈ teˇ hk'awˇ keu a law ceˇ k'oˆ ma, a loˬ chi beuꞈ yaˇ nehˬ k'oˆ kaꞈ haiˬ ve le. A loˬ ca dawˇ maˇ tawˆ le. Yaˇ paˍ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, yaˇ kaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ le awˬ lawn k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ naˉ le, awˬ chawˇ paˆ hk'a suh te law k'o, naˉ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai la mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, yaˇ nehˬ kaꞈ awˬ moˍ suh leh shu aꞈ kaoˇ yaꞈ ve peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ piˇ chawˇ yaˇ ceˇ yuˬ kaꞈ yuˬ g'a maˇ jaˇ-oˬ. Hk'e kaꞈ laiˉ moˍ cawˬ ve law mehˍ le, chi hk'e ca te ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย uˉ peunˍ ve cawˬ ve le, aˬ ma te gaˇ kaꞈ te hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le. Luˬ ve sheˆ ve nyi ma luˬ le dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˉ hui awˬ pa awˬ e geh lo maˇ g'a gaˬ la tuˬ awˬ pon le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ a loˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ jaˇ le. Chi hk'awꞈ 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw chi kaꞈ le jeˬ cha jaˇ law ceˇ k'oˆ ma, ponˬ laˬ taˍ ve awˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le chi hk'awꞈ lehˬ jeˬ cha ve le maˇ ve law ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o, nyi a nyi ve chaw teˇ yehˬ k'a ve a le chaw cha liˬ a k'oˆ ve naˉ, suhˍ sehˉ awˇ meunˍ hk'e cha law ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o awˬ laˬ kaꞈ cha ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ cha liˬ a ve k'oˆ naˉ awˬ kaꞈ lehˉ awˬ ve le maˇ awˬ ve teˇ yehˬ k'a ve a jeˬ cha ve suhˍ sehˉ hpaˆ hk'e cha law ceˇ. Hk'e te leh, jeˬ cha ve htaꞈ pa taw le g'a ve leh yehˇ ve hpawˇ maˇ hk'eun daꞈ leh hpu haꞈ shaˉ ve kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Le hk'e k'o, g'a ve hpawˇ i leh yehˇ ve hpawˇ maˇ ve htaꞈ pa taw, yehˇ maˇ lawꞈ a laˇ k'o, le ca tsuhˇ ca ngaˬ leh jeˬ cha ve ceˇ mehˍ. Le a loˬ, chi hk'awꞈ paˇ awˬ g'a caˇ g'a dawˬ ve le maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le g'a ve hpawˇ kaꞈ i leh yehˇ ve hpawˇ maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, jeˬ cha leh le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ jeˬ cha jaˇ ceˇ mehˍ le. A loˬ, hkeuꞈ bvuhˆ kaꞈ ca maˇ bvuhˆ law mehˍ. Chaw mawˇ hkawˇ tawˇ hkawˇ chi kaꞈ le hk'a peu-eˬ yehˇ maˇ g'a-o law. Le hkeuꞈ bvuhˆ leh caˇ maˇ bvuhˆ law mehˍ. Le chi beuꞈ teˇ co-e oˇ htaˇ law k'o, hkeuꞈ bvuhˆ k'o caˇ bvuhˆ a k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ caˇ awˬ yaˇ awˬ hk'aw lo le hkeuꞈ bvuhˆ kaꞈ caˇ maˇ bvuhˆ le. Teˇ hpaˍ law k'o caˇ maˇ lawꞈ, dawˬ maˇ lawꞈ, jeˬ shehˍ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ chi maiˉ chi maiˉ le ca tsuhˇ ca ngaˬ k'o jeˬ awˬ diˬ lonˉ shehˍ ve le awˬ leh meuˇ law k'o shehˍ maˇ g'aˇ le shehˍ maˇ g'aˇ k'o, jeˬ cha jaˇ ve naˉ le. Chi beuꞈ teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le laiˉ g'aˇ kaꞈ chi hk'e ve pa haˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ law mehˍ. Le jeˬ cha jaˇ ve naˉ le a loˬ dawˇ haˍ tuˬ yoˬ le jeˬ cha ve chi kaꞈ. Hk'e k'o le chi teˇ lawn lehˬ awˬ leh meuˇ yoˬ hehˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ le jeˬ cha jaˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ maˇ ve dawˇ haˍ ve le โรคซึมเศร้า k'oˆ ve naˉ a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ maˇ k'ai maˇ law ceˇ. Le a loˬ dawˇ haˍ ve yoˬ le nawˬ hui teˇ dawˇ haˍ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui kaꞈ dawˇ haˍ ve teˇ pawˆ yaˇ liꞈ iˉ cawˇ yehˬ hpu keu yaˇ gaˬ-oˬ le. Heˆ le, a loˬ keu peuˬ leh shaˉ tcuhˉ g'awˬ sha k'o le teˇ pawˆ k'awꞈ keu yaˇ gaˬ-oˬ le a loˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ laiˉ kaꞈ law k'o liꞈ na peuˬ, yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ law k'o liꞈ g'aˇ hteꞈ na chehˇ ve Liꞈ liꞈ k'awꞈ na peuˬ aˉ k'o, teˇ chi ha pa peuˬ la hpawˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ k'awꞈ hpaw le. Hk'e k'o liꞈ hpu k'awꞈ keu yaˇ gaˬ-oˬ a loˬ, dawˇ kaꞈ maˇ peuˬ-oˬ le, ca kaꞈ maˇ loˍ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o lehˬ na g'a jaˇ le. Awˬ lawn k'o teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi kaꞈ yaˇ kaꞈ g'a piˇ te law k'o, le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ keu a laˇ k'o lehˬ a loˬ le, hpu haꞈ shaˉ g'a tuˬ ve haꞈ jaˇ-oˬ law mehˍ le. Te te k'o shaˍ te k'o shaˍ le, shi hpfuhˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ taˆ ve le. Chi teˇ hkui shi caˇ shi laꞈ peˍ te tawˆ ve law k'o teˇ baꞈ ve a le, 58850 gaˬ-oˬ ceˇ a loˬ, 60000 gaˬ la yoˬ law mehˍ le. Shi caˇ teˇ baꞈ ve a, oˇ htaˇ law k'o 10000 hpaˇ e le 20000 ceh ve poˬ htoˇ shaˍ te k'o shaˍ taˆ la ve le. Mawꞈ htawꞈ kanˉ vuiˬ ve chaw shaˍ te k'o shaˍ yawˇ e ve yaꞈ hk'aˇ, shi caˇ leh miˬguiˬ yehˬ teˇ hpaˍ law k'o, awˬ hpfuhˇ taˆ la ve awˬ mehꞈ teˇ loꞈ la ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui taˇ kaˍ te leh hpu haꞈ shaˉ dawˇ ve law k'o le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Hpu chaw haꞈ shaˉ leh teˇ diˬ lonˉ g'a tuˬ ve haꞈ jaˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui taˇ kaˍ hpu hpawˇ taˇ kaˍ te ve law k'o kaꞈ, hpu taˇ kaˍ te leh awˬ mehꞈ g'a maˇ ve lehˬ, shi vuiˬ ve, miˬguiˬ vuiˬ, yehˬ vuiˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ce jaˇ ve chaw mawꞈ htawꞈ kaˇ vuiˬ ve ce le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ caˇ awˬ maˇ na, awˬ caˇ awˬ maˇ na cawꞈ na le, kanˉ te hui mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ caˇ awˬ maˇ na hkui tcuhˉ k'o na le, tzuhˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ le. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ aw le, peuˬ aˉ leh uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ na le, sha geh ve ไมเกรน hpehꞈ ve law k'o kaꞈ, ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve cawˬ ve le. Chi teˇ hkui ve law k'o, awˬ pawˆ awˬ kehˉ peh jaˇ leh le, haiˉ Laˇ hu yaˇ ve le, saꞈ caˬ kaˇ bon leh ngaˬ ve awˬ ha hk'a dehꞈ nehˉ a ve mehˍ le. Awˬ ha chi maˇ nehˉ a laˇ k'o, ngaˬ geh awˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ nyi veuꞈ le. Chi teˇ hkui awˬ pawˆ awˬ kehˉ kaꞈ laiˉ ceuˬ kaꞈ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve naˆ tsuhˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ a lo g'a kaꞈ maˇ jeˇ heˍ le, ceˇ haiˬ k'awꞈ la ve le, teˇ pawˆ teˇ mawˇ k'awꞈ la leh chaw g'uiˇ taˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ cuˇ caˇ leh, Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ taˇ leuˇ mehˍ le. Shu maˇ te maˇ hpehꞈ leh awˬ nyiˉ te tcuh laˇ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ le. Ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te nyi lawˬ htaw e laˇ ve htaꞈ pa taw awˇ nyi ngaˇ nyi maˇ g'a taˆ la ve le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Kanˉ g'a htaw laˇ k'o htaw ve k'oˆ le le. Nawˬ hui a kaꞈ hto laˇ kaꞈ maˇ taˆ e ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo YouTube paˇ awˬ kaꞈ le 900 g'aˇ hpaˆ taˆ la law, Facebook paˇ awˬ 1800 g'aˇ hpaˆ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Hk'awꞈ miˇ kaꞈ g'aw maˇ taˇ oˬ law le. Hk'e k'o g'a tcuhˇ jehˇ a haˍ le ceˇ haiˬ k'awꞈ la ve le. Hk'e k'o g'a kaꞈ maˇ jehˇ heˆ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ ceh k'a laˇ leh chaw g'uiˇ taˆ la ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.